Juju aro patturu turu Chakma Somaj YouTube channel-o toppettun bekkunore otale hospana baledi. Bap-bei o ma-bon lok, jara jara ei video bo sor ses porjonto sebatte toma sidu bekkuno sidu ajjur guri hojoli telo. Te ecche video bo thumbnail ar title digine obosso buji paccho ecche video bo hon topic-or. Te ecche video bo olode mor sangadik tomar hospana dorkar oye. Hospana hodattan olode tomar sahajjo sangadik dorkar oye. Te ei channel-o mane reach down jiyegoi. Te ei channel olode bekkunotte. Te ole Chakma somaj. Chakma hodattan ama goda jatto, te somaj olode goda jattotte. Te sette olode ama Chakma jattotte goda ei channel-o bana oye. Te ecche somajor ham, somajor mane jiguno ekkan gotto sele olode amar somajchan dorkar. Gai gai individual mane guri no pare. Te ecche somaj hodattan olode je onek jone mottun bijire gocchon to channel-ot mix content. Thik age, mui manong mo channel-o mane video gun olode mix content. Hitte hole mui hakke iyen dalong, hakke ubun dalong. Te somaj hodattan olode tara no bujjon je somaj hodattan hi. Ei somaj hodattan olode jiguno ham gotto sele amar somajchan lage, jiguno jadot somaj age. Te sette olode mor mane category bo olode entertainment, mane category select gocchong entertainment, mane mon huji obatte hiju sometime mane film release guri dibong, mane banebong. Te sometime olode jei mane amar somajor ham ba jiguno ekkan jinis, mane somajor mane jiguno ekkan ham ok ba jinis ok, siyeni olode tomatte mane ei channel-ot dega obo. Te sei loge olode aro amar puroni itihasor aju biju longte huju jara jara jiyeni guri jeyonnoi, sei mane ei adam paral mane henekke elo siyeni pijor dar gurana ei channel-ot olode ham. Te previous video tumi check gocchogoi, ekko dibe pei jebagoi. Mane amar buro burittun hoyek jonottun mui pijor guri loyong. Te iyeni olode somajor ham. Sette olode Chakma somaj. Te ei mix content olode ei je ecche hakke iyen gorong hakke ubon siyeni hitte banang, siyeni olode mane hi hom mo channel-o je reach down jai oi, sette olode hiju hiju increase guribatte, views olode increase guribatte mane banang. Te aro sometime olode ei mane channel-ot mane poribaror ecche hi ainne problem mane siyeni ei je somajor hamani homme bekkani jittur je tara hoide somajo ham. Te aro amar ei je hi hoide buro burittun hoyek jonottun jara jara puroni mane buro buri, te ei je agon hoyek jon ama adamot, te tarattun mane aro sei loge adam palle, adam bere bere juni tumi juni bolabol support gorode oi, tumi juni utsaho dode oi, mane hi hom ei video maddhome juni Chakma Somaj YouTube channel-ore juni bolabol dode oi, nijor babinei, poror no babinei, haron goda jattotte, Chakma jattotte, Chakma hole honna, polona umuk sumuk, polona Chakma umuk Chakma, bile poloni Chakma umuki Chakma. Bekkun gai ibe mor noi, bekkuno tomatte, sette Chakma Somaj YouTube channel-o meaning-an bangi dongor. Te hoyek jon buro burittun mane hi hom puroni amolo hoda pijor gorana ei je channel-or ham. Te ecche somajor ham, hi soler, hi no soler, hi gorana, hi no gorana, ei YouTube channel-or ham. Te aro olode plus ei puroni jugot, puroni jugot hi guri jeyon, hi guri no jan, te siyenire mane kahinini liginei ligi film banana olode ei mane channel-or ham. Te tobuo tumi sitturo aja guri no thakko film bile banebak Chakma Somaj channel-ot. Tobuo jehetu jittur pari ami tomare degebatte, mon huji guri debatte ei Chakma Somaj YouTube channel-o entertainment nange, mane entertainment category select gora oye. Te sette olode bap-bei o ma-bon lok, jara jara ei video bo sor ses porjonto so, te se sai juni gom lagile obossoi like guri diba, sei loge channel-oreo subscribe gurinei bolabol diba, sei loge bell notification-ot all-ot sibi rageba. Te mui ekkan notice, mane hi hobatte jemme olode, ei je mo video gun, je amar video gun, Chakma Somaj YouTube channel-o video gun, je honna bej san, honna bej no san. Te notification hukko ejon, mui tomare bekkune screen record gurinei ikkunu degem. Te je screen-anot degor tumi je ikkunu, mui tomare bekkani debatte jangor. Ei je tumi so, screen-anot bekkani degongor, ei je subscriber-un olode mor hukko, te bekkunor degor. Subscriber olode idukko mor, tar por olode mui tomare aro degang. Iyot je degor tumi views mor hukko etton. Views hukko mane etton, te tar por olode aro sei loge degongor ei je notification-ottun hukko ejon. Notification-ottun bej no ejon mor video. Hitte hole jara jara nahi Chakma Somaj YouTube channel-ore support gocchon, bolabol gocchon, tara bell notification-o all-ot sibi no ton. Te sette olode notification no jan. Te sei loge olode aro hi hoide, jara jara subscribe gocchon tara hom sedon video gun, hom san. Te aro olode sei loge plus olode jara jara subscribe no goron sigun idu bej jai video bo, te tara san. Hintu bolabol no don. Te jai hok, bej hoda no barinei, bap-bei o ma-bon lok, Chakma Somaj YouTube channel-ore bolabol dibatte tomar nijor babinei, tomar jat bei babinei, tomar guro bei babinei, te mor ei channel-ore obossoi bekkuno sidu hojoli thebode, goda jattotte jai jidu thedong sat, ecche Arunachal Pradesh, Tripura, Bangladesh, Mizoram, jai jidu thedong sat, Shillong, hone hone u age balukko Changma goda pittimiyanot side jeye. Te goda ei pittimi Changma uno jattotte ei channel-o bana oye. Te Chakma hole haonna, jo ama jatto, Chakma somaj hole ama jattor ham, jiguno oye somajchun, somajchan. Te sette olode poror no babinei, nijor bei babinei, nijor jat babinei, ei je Chakma Somaj YouTube channel-ore bolabol dibatte hojoli thelo toma sidu ektal. Te aro sei loge olode mui je bekkani tomare degelung, views-un huttun ejon ba views hukko ejon. Te mor channel-o onek mane reach down jeyegoi, mane hi hoide lami jeyegoi homme ai. Sango boide lammegoi. Te mor olode views no etton, sette olode toma sidu ektal hojoli ei channel-ore bolabol support dibatte. Te mui aro tomare dol dol video anibatte chesta gorim, toma sidu jador video, somajor video, sette olode ei channel-o bile Chakma Somaj nange hulo oye. Te onek jone more hoyon to video un mane mix content. Mo video un olode vlogging noi, mane duri jecche ami hoyekjon mane ui gelle than mananot ei hi hoide lak pabi oye ser pajjon content creator. Tara ole blogger, hintu mui ole blogger noi. Te tara hoyonne tor video un mix content, sette tor views no etton. Hitte ole iyeno mui manong, thik age, mui mane mix content. Hintu olode tara somajchan ottatan no utton. Ta somajchan ottatan olode ecche 10 somajigo ham, 10 jonor ham. Tara hoide ole somaj. Ta sette olode toma sidu hojoli thebo ektal, jara jara video bo sor bolabol dibatte, te ektal guri olode aro toma ittoso hudummore ba somajjere share guri dibatte. Te bekkunore ittur honei video bo bej lamba obogoi, te sette bekkunore iyen honei bekkuno sidu ei video bo dujei dongor. Te bekkune suge thakko, Buddhor ashirbade gauli suk tenei te bekkuno poribarot suk ejok, bekkuno poribarot olode aji ruji ei hoide suk santi firi ejok, bekkunor unnoti ok. Bekkunore honei Chakma Somaj YouTube channel toppettun iyen patturu turu janinei bekkuno sidu ei video bo dujei dongor. Bekkune suge thakko, mongole thakko, patturu turu.